Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiThenjiwe. Molweni. Sizawufunda uExodus 23 namhlanje. UExodus 21 noExodus 22, uYehova unika amaSirayeli imithetho nemimiselo phaa, izinto ezifuneka bezenzile. Nalapha kwiExodus 23 zikhona imimiselo esizayifunda emithathu, kodwa sizawuya ku-Exodus wevesi 20 thina namhlanje. Ummiselo wokuqala uthi uze ungathuthi udaba olukhohlakeleyo, uze ungancedisani nongendawo ukuba ube lingqina logonyamelo. UYehova uthi mind your own business. Ungahamba uthutha iindaba zenkohlakalo ngamagama abantu, ehlonyuka ngamagama abantu. Akayifuni loo nto uYehova. Ivesi yesibini, uze ungalandeli isininzi ukuya kwenza izinto ezimbi. Ungathi ukungqina kwimbambano ekhoyo ujike ulandele isininzi, uyijike inyaniso. Le mimiselo nale mithetho ingasakha xa sifuna ukwakheka. Xa singaphinda nje sibuyele kuyo sizifundele nje xa unexesha. Owesithathu uthi uze ungasicingi isweli ekubambeni kwaso nomnye. Xa uthe, verse 4, uthe waqubisana nenkomo yotshaba lwakho nokuba liesile lalo lilahleka, wolibuyisela kulo. Yiyo le mithetho endithi izawusakha xa sinobuyisela, into yoba noba ungolutshaba olunjani, kodwa xa udibana esile lakhe kufuneka ulibuyisele kuye. Masiya kwivesi 20 apho namhlanje siya khona uba uYehova uthini kumaSirayeli. Balulekile nathi iyasifaka. Uthi uyabona ndithuma isithunywa phambi kwakho ukuba sikugcine endleleni, Sirayeli, sikufikise endaweni endiyilungiselele yona. Uthi uzabathumela isithunywa, kukho isithunywa esizawuhamba phambi kwabo. Ezi zithunywa nathi kufuneka sibuzibulele, sithi Lord we are grateful of your angels osithumelela zona njalo. Nee-angels Jesu apho bakhoyo abantwana bam ezikolweni bajikeleziwe ziingelosi. Siyambulela uSoninamnini, nawe kuloo ofisi okuyo ujikeleziwe zizithunywa zezulu. Verse 21, silumkele ke isithunywa esi, uliphulaphule ilizwi laso, musa ukusiphikisa, kuba asiyi kuxolela ukreqo lwenu, kuba igama lam likuso. Uyabaxelela into yokuthi ze basihloniphe esaa sithunywa esizawuhamba phambi kwabo, ngoba igama lakhe likuso. Ndangathi xa bexelela isithunywa sibaxelela into masiyenze, bathi hayi suka, hayi ngoYehova. Uyabaqonondisa, unemithetho, maxhoba ayakhawuleza. Verse 22, ke ukuba uthe waliva ilizwi laso esi sithunywa, wenza konke endikuthethayo, ndoba lutshaba kwiintshaba zakho, ndibabandezela ababandezeli bakho. Oh, haleluya! Nantsi ebalulekileyo ukuthi masimamele imithetho yakhe. Kwi-end times masimamele imithetho yakhe, ngoba uthi xa simamele imithetho yakhe, iintshaba zethu ziintshaba zakhe, uzawudila nazo accordingly. Maxhoba ayakhawuleza. Oh, haleluya! Vuseleleka namhlanje, iintshaba zakho ziintshaba zikaYehova xa simamele imithetho yakhe. Xa simoyika. Verse 23, kuba isithunywa sam sohamba phambi kwakho, sikufikise phambi kweentshaba zabo, wama-Amori, ziintshaba zabo, amaHiti, amaPerizi, amaKanana namaHivi namaYebhusi, ndiwabethe athi shwaka. Wabetha athi shwaka iintshaba zamaIsrayeli. Verse 24, nawe iintshaba zakho ndoxelele, ungacabanga ukuthi uYehova uyazibrasha, akazibrasha, ungecala lakho, maxhoba ayakhawuleza. Verse 24, uze ungabanquli oothixo bakho bonke aba, ezaa ntshaba zabo, uthi amaYebhusi, amaPerizi, amaKanana, amaHivi, uthi ze banganquli oothixo babo, banoothixo babo kaloku abanye. Ungabakhonzi, ungenzi ngokwemisebenzi yabo, uze uzigungqule, uzisuse kubo, uziqhekeze nokuziqhekeza izimiselo zabo zamatye, abathixo babo benziwe ngamatye. Bangakhonzi abathixo babo, akhonza amatispuni namachephe. Verse 25, nize nikhonze uYehova uThixo wenu, asikelele isonka sakho namanzi akho. Uthi uyabazi into yokuthi apho baya khona bazawudibana nabantu abakhonza izithixo. Uthi ze bangakhonzi ezo zithixo zabo, ze bakhonze uYehova uThixo wabo wabasuse eYiputa. Uzasikelela isonka sakho, uzasikelela namanzi wakho, uzazisusa izifo phakathi kwazo. Nathi masimthembe uYehova, ezi zifo ezisijikelezile uzazisusa, uzazisusa xa sikhonza yena, sikhonze yena yedwa, singamxubi. Uzazisusa ezaa zifo, uzazisusa. Ndiyazi le jongene nayo, kodwa themba yena. UJehova uthembisile, nali lizwi, uthi uthembisile uba uzazisusa izifo phakathi kwekhaya lam. Ndikhonza wena yewedwa, Yehova, nayo munye uThixo, khonza wena wedwa. Verse 26, akuyukuba kuphunza nokudlola ezweni lakho, inani lemihla yakho ndoyizalisa. Akukho, akuzubakho dryness, akuzubakho barrenness neyiphi ne-nature, kuzawubakho abantwana, akuzubakho ndlala xa sikhonza uYehova. Uyatsho, siyamthemba, sondliwa nguye, ayingamandla wethu, ayikokuhlakanipha kwethu, nguye owosenzela izinto. Uthi uyayizalisa iminyaka yethu. Oh, hallelujah, long life. 27, ndiyakuzithuma phambi kwakho izothuso zam, ndizidubaduke bonke abantu oya kufika kubo, iintshaba zabo uzozidubaduba. Cause a confusion in the name of Jesus. Iintshaba zakho zonke ndizenze ndikunikele ikhosi. Verse 28, ndithume oonomeva, kuthiwa uthumela oonomeva uYehova phambi kwakho, bawagxothe amaHivi, iintshaba eza zabo zonke uzozithumela oonomeva, zibadubadube basuke. Verse 29, andiyikuwagxotha phambi kwakho ngamnyaka mnye, hleze ilizwe kube nenkangala kulo, ande amarhamncwa asendle phezu kwakho. Verse 30, ndiyakumana ukuwagxotha kancinci kancinci, iintshaba zakho zazigxotha kancinci kancinci phambi kwakho, ude wande ulidle ilifa ilizwe. Verse 31, ndoyimisa imida yakho, ithabathele kulwandle olubomvu, ise kulwandle lwamaFilisti, ithabathele. Ngoba abemi belo lizwe ndiya kubanikela esandleni sakho, Sirayeli. Oh, haleluya. Ubagxothe phambi kwakho. Verse 32. Uze unganqophisani nabo nabothixo babo, ize bangemi kwelo zwe lakho. Verse 33. Hleze bakwenze undoni umoni xa uthe wabakhonza oothixo babo, inene oko kuba ngumgibe kuwe. Ukuba ukha wabakhonza oothixo babo aba babakhonzayo abenziwe ngezandla, uzawube uvule egep, uzawube ubavulele, uzawube uvulele iintshaba zakho ukuthi mazize kuwe ziza kufaka umoya omubi ke woba ungamkhonzi uYehova ophilileyo. Imithetho lena efuneka xa sinethuba siyifunde, siyimfundo Exodus 23 apho uYehova athetha nathi khona nathi. UnguYehova akajiki, utshilo kuMalaki 3 verse 6 athi, "I am God, I change not." Le mithetho nezi zithembiso wazinika amaSirayeli nathi zizithembiso zethu, nathi zizithembiso zethu. Yomelela, yomelela namhlanje, yomelela, uphakamisa umoya wakho. Sifuna uphakamisa umoya wakho. Abathembele kuye abadaniswa. Xa uthembele kuye awuzodana, awuzusoloko ukhala, ukhala ungabethwanga kuYehova. Uyakuthuthuzela, akunika amandla, akuvulele iminyango ongakhange uyazi ukuba ivuleke njani, akunike nothando. Uthando lwakhe kuwe lukwanele, ungakhathaleli othandwa ngabantu, kwanele uthando lwakhe. Uyayazi into ayenzayo ngawe ngempilo yakho, mthembe.